Dan daripada Anas radhiyallahu anhu, barang siapa membaca pada hari Jumaat 70 kali, gunakan 4 kali, nya 70 kali, akan doa ini. Allahumma aghnini bifadlika amman tiwaka wa bihalalika an haramika. Tiana lalu atasnya 2 Jumat hingga kaya ya. Lewat 2 Jumat kaya nya cukup memberi. Dan dengar, menyatakan baca perga kaya anak gebuh batas. Nyo menyatakan baca Allahumma aghnini bifadlika man siwaka bihalalika an haramika. Nyo hana lalu 2 Jumat kaya. Berarti membelah huruf kan? Iban montung kalau godak pas malamnya. Kau yang aja nak pegang doanya dan. Kaya. Oka ni mi. Tengku. Hai. Nyo na. Nyo lung thang baron. Ka. Bek ni pegang tagai tungku non pegang abai om. Menyo ni pegang tungku non pegangan kaya. Pu sebab ibu taburan tu. So penuh doa kaya kan? Engkau non, mang penuh depan penuh anak lagi kaya. Nya ni kita. Angku ben berapa banyak nama laju. Ya. Itu bagi apa penuh wajib. Kaya pijaan kan jiran aik tak kirata. Kampung